Tere, mina olen Ülle Puu Viljandi galerii stuudiost. Minu poole pöördus üks väga tore inimene, kes teatud numbreid on unes näinud ja ta küsis, mis mina sellest arvan. Ja ma mõtlesin, et äkki huvitab kedagi teist kaase ja ma panen oma sellised mõtted ja suunad siia videosse. Et numbrites käib jutt on alguses 4 ja 1. 4 on seotud korrastatusega, seadusega, nagu laua 4 jalga. Füüsilisus, materiaalsus, maa, õhk, tuli, vesi, 4 elementi. Ja üks on uued algused, uued ideed, mina, loov mõte ja loov mõtte avaldus. Ja võtsin ka tarokaardid. Ja tarokaardides siis 4 on keiser, mis vastab selle numbril nimetatud numbri kohta nimetatud nendele nimetustele. Nii, siis see on veel meesenergia. Siis üks on maag. Mina teen, mina olen, mina alustan. Väga isikuline. Ja mõlemad on meeselementid, meesenergia. Ja väga tugev energia. Et mina teen seda, mis ma olen välja mõelnud, minu reeglid, minu seadused, minu ettekirjutused. Aga et see nõuab süstemaatilisust, teadlikust nii vaimsel kui füüsilisel tasandil, sest siia maagi juurde käib ka maagilised tegevused ja ka intuitsioon ja teadlikus, nii nagu taevas, nii ka maal. Nii nagu on materiaalsus, nii on ka vaimsus. Ja see kaart kõrvale on ka traditsioonid. Nii. Siis 2 ja 3. 2 on duaalsus. Taevas ja maa, must ja valge, öö ja päev. Kõik sellised vastandlikud paarid on duaalsus. 2 on ka emotsioonid, tunded ja meie koos. Meie 2. Siis 3 on kolmik, kolmainsus. Kasv, avardumine, tegutsemine. 3 on ka meelelahutus, meelelahutuslik pool. Ja kolmainsusena veel teadvus, alateadvus ja üliteadvus. Nii. Ja kui ma need taarokaardid võtan, siis need on mõlemad naised. Naisenergia. Ja 2 peal ongi see must ja valge. Öö ja päev. Teadmine ja mitte teadmine. Aga siin keskel on intuitsioon. Sisetunne. Naiselik teadlikkus. Kuu faasid ja samamoodi intuitsiooni järgi käitumine ja naiselik tasakaalukus. Siis 3 on keisrinna, mis sümboliseerib kõike seda, mis on füüsiline, maine, praktiline, ka rasedus, eostamine. Et kui see on eostamine, siis see on ka rasedus ja sünnitamine. Naiselik energia, ka küllus, jõukus, voolamine, liikumine ja loovus. Nii, ja kui need mõlemad panna kokku, on ju mees ja naine. Mees oma teadlikkuses ja naine oma intuitsioonis. Kui need ühendada, siis võib olla ka see, et iga inimese sees on ju mees ja naise energia ja nende tasakaalustamine.
sellepärast, et on ju vaja mõlemat poolt inimesel. Öeldakse, meesenergia on aktiivne, naisenergia on passiivne. Mõlemat on vaja. Vahepeal on vaja olla aktiivne, teine kord on vaja olla intuitiivne ja passiivne. Nii, siis need mõlemad 4 ja 1 ja 2 ja 3 on kokku 5. Viis on viis inimese meelt. Nägemine, kuulmine, haistmine, maitsmine, kompamine. Ja viis meelt on koos. Siis selles kasvab välja või võib kasvada välja kuues meel, intuitsioon. Jälle omavahel seotud. Ja see viis on inimese number. Et viis kui inimsoo number. Viis kui füüsiline inimene. See on ka, viis on ka meditatsioon, mõistmine, mõtestamine, otsustamine. Ja, sest siin on viis meelt koos. Et see ongi maa, õhk, vesi, tuli plus siis eeter ehk vaim. Sealt arenebki välja see kuues meel. Siis viis on ka selline, öeldakse natukene, et viis on siuke nagu muutuste number ja siuke nagu keevaline või tuline või aktiivne. Aga tarokaardides on see hierofant ehk paavst. Antud juhul jälle on ta meessoost isik siin. Ja siin on ka selline kolm ja kaks, kaks seda sammast ja kolm inimest. Ja kui sambad sümboliseerivad seda, et maa ja taeva vaheline ühendus, siis see paavst on ju selle vaimsega seotud, siis tema ütleb, et mina vahendan teile seda, mis on taeva sõnumeid teile maale. Ja et jällegi siis on kolm ja kaks inimest, kes kuulavad on ja kolm, kes siis on vaimsust sümboliseerivad ja kaks, kes kuulavad. Ja kus siis tuleb see intuitsiooni pool, siis intuitsiooni pool tuleb nendest võtmetest. Et kus on see lukk ja kus on see uks, kus, mille küljes on see lukk, mida lahti keerata, et intuitsiooni avada. Igal juhul need numbrid näitavad sellist edasi liikumist, muutumist, vaimse ja füüsilise ühendamist. Et see, mida sa oled mõelnud, ole ise tegus ja aktiivne ja viined teoks. Oska kuulata oma intuitsiooni, oma soovid ja ideed materiaalsesse maisesse maailma tuua. Aga see viis on veel abielu number. Ja kui vaadata, siis nüüd panna siis kõrvuti see keis rinna ja keiser, mees ja naine abielluvad. Ametlik abielu. Võibolla hoopis see unene, kui tahab seda öelda, et nii varsti on oodata ametliku abielu. Sest viis on kindlasti sellele muutumine ja suhete poole pealt ta näitab ka, et muutub ka suhte seis, suhte staatus. See kaart on seotud ka õpetamisega, et mees ja naine mõlemad õpivad teine teiselt või siis mees ja naise energia, mis on sinu sees, need ühinevad rohkem ja see on nagu sisemine kasvamine, sisemine areng, vaimne areng ja oskus maist ja vaimset omavahel ühendada. Iluseks ole! Selline kiire ülevaade, vastole see on sellest natukene ka abi kellegile teisele. Nii et aitäh kuulamast ja vaatame, mis teemaks tuleb järgmine kord. Kõike kaunist teile!